Green card hong kidong phadiak tampi lakah a tam pen dotnate lak panin ah a tam pen ka ette bang om hiam cih leh green card renew mate, green card renew pen a kisang lai hiam in ah, media tuamtuamte ah green card kikhak hi cih khong mate, green card kiprocess nawn lo hi cih khong kigen ahih ciangin tua tawh kisai pen green card pen renew bawlna, thaksuahna, tettan tuna ci Kawlpau zang kha zel hang in ah renew bawlna maw. In ah a hun sottohna ci ni. In ah a hun a bei kuan, a kei leh a bei khinsa, a kei leh a bei laitak ci ni, a bei dingte pawl ahi zongin ah tuate pen a hun sottoh behna pen ahih leh green card pen kum 10 ahi a. In ah tua ngah hi ven maw khatvei. In tua ciang tua bei ciang a kisottoh zel, a kei leh tua khit ciang gam mi a kisuak cih dan ahih manin ah US ah. In tua pen mi tampi tak lunghimawh in ah tua pen kizomto suak lai hi cih maw. In ah tua kizomto suak lai, tu ciangciang ci ni, tuni ciangciang pen green card pen renew kibawlto thei lai. Tua lian bel a khak in ah um pak khol keng tua lian bel maw. In ah hiang, hih US pen lam khat panin ah tu laitak pen a dangte i gen ma-in ah ka gen noppi khat pen bang om hiam cih leh hih America pen tu laitak lian ah hih Pu Trump i administration sungah pen busy mahmah. In ah a beisa hun ah, a beisa hun ci mai ni, thei ziau ni in ah Joe Biden te zong in ah kumpi dangte hun tawh kibang lo in ah nisim pen activity na pen nak sep pha mahmah uh ahih manin ah, zum nak kah mahmah, na nak sep pha mahmah uh ahih manin ah nisim in pen news om den kei mate. In ah news om den kei, news a zuite bangin pen kiphalah a pianpian mate. In ah thu khat om ei ci, tua i zak bek a, tua ai tua gelh lian leh hoih in ci, i cih lian leh hong kikhel khawng om kiau cih khawng a tuamtuam a tampi tak, sun le zan na tawm a pen, zing le nitak na tawm pen a kikhel tampi tak om maw. In tua hi in ah ka presentation bawl nop khat bang a pen hih immigration lam tawh policy pawlkhat bang pen zani khawng a ka man khat pen tuni khah lin ning ka cih pen a thu a kikhel pawlkhat om ei ci a ka behlapna tawh zo man lo leuleu ci dan update pawlkhat bawl in ah ka gen nopna pen bang hiam cih leh tu laitak a i administration, i kumpi, US kumpi pen na nak sep mahmah, amah administration khempeuh na nak sep mahmah uh, na sa hanciam mahmah, America first a ci mah bang maw. America gamte a ding ah nidang a pen online pan a a tu kawm a a sem mel, a sem lo mel ci mai ni. In ah a tuamtuam ci mai ni, a detail na gen lo kei ni in ah. Tua dan mun panin ah tua pen distance panin ah a mi ngiat pai ding cih khawng maw. In tua pen bulphuhsak ta uh, tua na sem ngiat ding ci-in ah tua nakpi tak na sem ahih manin ah thu le la pen tampi nisim in ah om den. In tua ahih manin mailam ah Pasian ah lem hong sak a leh hih i live tungtawn pan zong makaite in ah hun nong piak zawh vua leh maw. In ah tua dan in ah thu le late pen kihawmsotna a diakdiak ei Zomite tawh kisai kha zaw deuh ci ni. Thu le la khempeuh bel en zong kikum man kei ni, zong kan man kei ni, ahi zongin maw zong tua dingin ah tam lo le zong lungnuam, information overloaded ci-in ah tam lo le zong ei tawh kisai lo tampi om le zong pen ei violent pen kifocus kha lo thei ahih manin ah tuate pen tua thu khat ci ni in ah, ahi zongin ei Zomite tawh a kisai zaw deuh mate, ei a ding a a phattuamna ahih kei leh ei tawh affect zaw deuh ci mai ni. In tua thu le la a tuamtuamte tuate pen bulphuhna mailam ah zong makaite in ah hun hong hop sawn zawh vua leh update zong bawl toto ni ci-in maw. In ken zong ka mimal in ah Facebook pan ahi zong ka gen zel, ka gelh zel mah hi in ah, ahi zong hih dan platform te ah ZPCC live panin maw. In tua hun a mau le zong tua pen zom to thei zel ding. In ah amah i schedule man hun zui in maw. In tua zong gen nuam ngei. Tua tungtawn a dotna, dawnna le kikupna mate, holimna tua pen zom toto ding. In ah den a gen mah bangin ah green card pen, green card tettan tu renew a bawlna a thaksuahnate ahih leh tua pen bangmah kikhakna om lo tuni ciang. Tua ciang ah keima muhna hong kidong thei zel khat pen nang bang ci na mu hiam ci zel e maw. In ah Mikangte bel educated guess ci-in ah, bang ci dia, experience a neite khat in gentehna bangin ah mawtaw bawlbawl khat in ah, mawtaw a bawlbawl mate, mawtaw bawl nasem a sem khat in ah, ahih kei leh mawtaw a bawl mahmah, a bawl mun mahmah khat in ah mawtaw khat a siat ciangin ah hih pen koi tak kisia diam ci-a amah i upmawh ahi zong mate hong gen pen ei mawtaw a bawl ngei lo le mawtaw bawl zia a thei lote i upmawh gen sang bel a man lian kei zong kinai zaw deuh e maw. Ci dan in ah tua pen Mikangte in ah educated guess na ci in ah, in ah tua dan khat mah in ah experience hi ta leh i sep i bawlna le hih vai ah zum vai ah tampi nisim ma a sem suak ahih manin ah tua pen hih tawh kisai, hih zum vai lam tawh kisai in maw. In ah dotna pam le tua pen hong dong leu cin, a piang thu zong kihawmsawn ding. Tua ciangin ah kei analysis mate, kei upmawh dan zia cih khawng zong tua pen hong gen ding, hong hawmsawn thei ding hi ci ni. Ina i sit lo takin ah bang hiam cih leh tua tu laitak Welcome Corps pen a kikhawl hi maw. I ni theihsa ciat mah banah US Welcome Corps program pen a kikhawl hi. Ina ahi zongin ah nungkum tu hun lai in ah, nungkum nung tu kalin ci dia maw, ka Facebook a zong post kei in ah, nungkum tu hun laitakin pen mipi tungah zaksakna khat nei ka hi ve. Ina a sawt lo in ah hih Welcome Corps pen, Welcome Corps program pen zong khawl thei ding. Ina kumpi kilaih leh pen kalsuan ziang kilaih thei kha diam ina a manlang thei pen ina innkuanpih mel thei u le nau lawm le gualte maw, in tua pen sam ni cia online pen ka gen hi ina, tua pen khatvei ni lian a mukha kik e, Facebook ah bang cia a beisa na tuni mate, last year today, 1 year ago today, 2 years ago today cih dana tua limte hong suak kik zen, tua pan hong muh lian cia, oh, hi mawk peuhmah ve maw taw. Ina thu pen kan ding a kitangsam mah hi maw taw, thu le la pen kan ding a kitangsam mah hi. Na kheng pen hun nei a min ina hun lap ina sep le bawlte sephuai hi cih pen tua a thakin hong phawksak maw. In tua ahih manin ah, denai gen mah bangin ah, Welcome Corps vai pen a kikhawl, ina tua ciangin ah hih a kihon kik ding pen a tungin ah kha thum, a ciangin ah kha thum pen tun kha thum bang hi ta, mate hong lut ta, maban ding kigen thei nai lo. Hi phot, in tua ciangin ah tua khat, tua ciangin ah dotna a kizom khat a pen, hih tua kisai in ah kong gen beh dong khat a pen, Welcome Corps tua kisai tua le sum a kikaikhawm om ahi ve maw. Ina tua kikaikhawmte pen pan a kikoih ina, tua a fund-te ci ni. In tua pen pawlkhat in ah ka dawn zong om in ah, online panin ah. Tuate pawlkhat in ah pen, tua le hih sum pen bangci ding hi, hoih na sa hiam mate. Ahih kei leh hih sum pen bangci a withdraw lel ding hiam, lakhia lel ding hiam ci-in ah tua dotna zong tampi om maw. Ina kei bang hi ne, hi leh zum lam panin ah dok un, mate, withdraw un ci lian lamlahna, Welcome Corps lam pan a om lian sam lo hangin ah, kei bang kei muhna pen tua pen sum zat i kitangsap a, i kitangsap a mate. Ina haksatna a om a le pen tua pen zat phot huai zaw hi. Zat phot i cihte ei sum mah i cing a tua gen hi ngei maw, mi sum va zatsak dia gen keng ina. In tua hi ina tua pen a piate in ci ni, ina i zat ding a kitangsap a le tua pen zat huai lel hi, tu tanin maw, haksatna le bang hiam cih leh Welcome Corps pen bang hun ciang hong kihong kik ding kithei lo khat. Tua ciangin ah hong kihong kik takpi ding maw ci hong kigen thei lo. Bang hiam cih leh tu laitak kong paizia pen America First i cih mah bangin ah tua Welcome Corps te pen amau vetting process ci-in ah a kisitna mate, ina tui bang hi leh i kikhaihna ci ni, a khaih tohtohna maw. Tua a khaihna pen nemsa mahmah maw. I America First agenda tawh, MAGA movement tawh, MAGA movement tawh a pai, a kipai laitakin ah vetting process bang hang hiam cih leh tua amah hi hong lut theih nadingin ah galtai mi khat ahih kei leh gamtang mi khat hong lut theih nading a pen bangci a process tam kisamsak lo lua, nem lua sa uh ahi ve. In tua i ciah nemsa lua uh, bek thap lo in ah, nung deuh in ah Donald Trump in ah, President Trump in ah bang introduce hiam cih leh, hih green card ngah theih nadingin ah a million a sim mate ahi a leh. Ina a tua a million nga hi a phial mawk a. In tua a million a sim pen tua tawh lei ding. Ina tua tawh lei ding ci mawk ni ina tua pia ding ina US ah green card ngah thei ding. Tua green card ngah pen gam mi suah theih nading maw taw, gamtat khawng hoih a, thu khawng a zui a, a kalsuan hoih a leh pen gam mi suak thei ding cih tua a paitoh nading a million a sim a suak ding cih thu hong gen ina tampi tak zong a waiting list ahih kei leh a sign up list i ci dia maw, a lunglut le a lei sawm tampi om ci-in ah kiza ta maw. In tua hi ina, tua ahih manin ah mihaute in suak ve maw. In tua hi ina a zenzen ina hih green card pen tua dan ina million a sim, green card ngah theih nading million a sim hong zuak takpi ding hi leh hong gen khin ahih teh bang hun ciang implementation mate bang hun ciang zang lian ding ci a kigen thei lai lo hang ina hong zang takpi ding hi leh pen ei a dangte ina refugee khawng, asylum khawng tawh ahih kei leh hih innkuan sapna tawh green card pen sum bei lo a ci mawk ni maw. Ina 1000, 500, 1000, a tul a sim ciang bek bei tawh ci mai ni maw, a zum vai a. Tua i piak kiukiau pen, tua pen hong ki balance nawn lo ding suak e. Hih midang khat ina green card a ngah theih ding a million a pia ina mihaute ina. Ahi zong en pen bel 1000. Ahih kei leh 500 maw, 800 maw, a tuamtuam ci ni. Tua tawh mi khempeuh tampi tak baihlam takin a ngah a sak leh. Kei tena ban DV lottery khawng bang pen sum bei lo hi lai ci o. A process na bel pawlkhat bei in ci na. Ahi zong a huampi ina sum tua za a tul, a million a sim bei hi peuhmah lo. A free ci mai ni maw, phial mawk ina. Tua tawh lucky draw nam dan a DV lottery bang pen khak zong, khak ding ci bel a gen lian a lo na zong khak thei mai tak. Ahih kei leh zong tampi khiam khe thei kha mai tak. I gen nopna pen hih bang ci a, a sum tam man, a manpha zaw pen hong hong leh pen a dangte a sum bei lo a, a mawk lutsak pen kha hong khiam zaw ding ci pen tua pen bang cia common sense khat hi maw. In tua ci ciangin ah galtaite zong refugee le asylum te pen a lak pen hong khiam hamtang ding, hong khiam hi hong tang kha ding hi. Tua hi in ah, tua ciang a thupi mahmah pen tua le Zomite in ah tuni bel tua lam pen tam gen kei ning in ah tuni pen a huampi a bang cia dotna le dawnna hun hi teh. In tua ciang tua thulu tawh pen a tuam khat in ah khatvei session nei kik ning. Tua le Zomite maban, gam thumna a om Zomite maban bang ci ding. Mate, in a ciang gam nihna a om Zomite maban le bang ci ding. In a lametna a bei kiuhkeuh maw, om lo kikeuh maw le, ai kei le lametna om thei lai veve hiam? Ai kei le tua i ngak kikawm in ah bang i lungsim ai dong sep le bawl a kipan maw tawh, readiness ai kei le bang i ready kul ding hiam? I ngaihsutna mahmah bang i ngaihsut kul ding hiam? Gentehna bang in ah tua introduction dan in ah a tom in ah a huampi dong gen pong leng ah. Gentehna gam nihna a omten pen gam thumna vai pen kigen thei lo. A tawm pen kum 4 sung ci ni maw. In ah kum 4 khit ciang kumpi hong kilaih leh policy hong kilumlet gawp le bel tua thu khat ci ni. Ai zong tu tadi a bat leh, hih dan in a paisuak le pen kum 4 sung pen bangbang hi ta leh pai zawhzawh lo ding hi phot hi ve. Tua hi ciangah gam nihna a om Malaysia, Thai le India a om Zomite in ah hih kum 4 sung pai zawhzawh lo ding, i pai le zong tawmtawm pai ding ci ni. Tua ahih manin ah pai zawhzawh lo ding ahih manin ah a tamzawte in ah bangci ngaihsut ding hiam? In ah Malaysia khawngah i om lai pen kei zong kum 6 bang nam ngei ka cia tel mahmah kai ve maw. In ah galtai, gambel, galtai in ah gambel siau a om cih khawng gam thumna lam en i ciangah i nasep pen deihtaka ki-serious lak khol lo e. Cinopna i boss te tawh zong deihtaka lem ding cih khawng kingaihsun masa khol lo, ki-focus masa lo. Tua ciang sum khol gawp ding in ah inn lamte khak ding ai kei leh inn le lo lam ding ai kei leh deihtaka ei le a ding in ah ci in ah tampi zong kikhol zuahzuah khol lo, a khol zong bel om sam in cin maw tampi tak, bang cia, mipil misiam le a han nasia tham ciam a kuhkal bel tampi tak om in ah kei bang ci ni zong a kicing lo zong hi mai in ah i khol ding zah in ah. In ah deihtaka serious taka zong kisawm tentan khol lo ve. In ah tua dan in ah, tua hi ciangah i sepna khat peuhpeuh company bang i sep leh kei bel a tamzaw ah hih Zomi community mate volunteer in tua sem, tua ciang UN zum a sem in tua bel deihtana ka uk lam le nop ka sak man ah deihtana a sep ding kitangsam za sa za tampi a za sawm ci mai phial ne maw. In ah deihtaka sem ing in ah. Ai tua company khawngah i sep ciangin ah me a thu a gen ah pen deihtaka ki-serious khol lo ve. I lem kei leh tungsiah boss te khawng i lem kei leh kitaikhia ziau ding. Ai kei leh amau sum khawng nong pia lo ziau ci bang. A tuamtuam tampi om. Tua pen haksatna challenge suak ve. In tua ciangin ah Malaysia pen gentehna i gen pak hi in ah gamdangte zong om in ci in ah. Malaysia pen om suak theihna mun, om suak theihna bang cia, permanent residency om lo ahih manin mate. Om lo ahih manin ah pen i nasepna pen stable lo bek tham lo in ah, bang ci dia. En, official document ci ni UN card lo buang a dang nei lo. Tu laitak pen UN card a nei lo zong tamzaw lai ci ni maw. A nei khin sa sang. Tua hi ciangah pen Malay ten bel kosong ci in ah lai kung lai dal ci mai ni maw. In ah hih na suak taktak a nasep theihna khuan, nasep theihna nei lo i hih manin ah tua pen tu laitak haksatna tampi tak om. Ahi zongin ah tua haksatna pen hih Malaysia gentehna tua gen mah bangin ah tua pen lam khat panin ah ngaihsun leng, tua nung deuh khawngah deihtaka hanciam uh, Malaysia kumpi zong hanciam uh pen bang hiam cih leh refugee te pen nasep khuan pia zaw ding in ah, om khuan le nasep khuan pia vet ding. Tua ciang tax pen la ding. Mate in, legalize ding, legal a omsak ding, suak taktak a omsak zaw ding cih tua Malaysia kumpi ten pen genna tampi nei uh ei ve maw. In heng bang hun ciang piang takpi ding a bang tanvei sawt dia bang cih ding cih pen bel, Malay lian bang bel a gen hak mahmah thu khat hi maw. In ah a gen hak mahmah thu khat hi. Ahi zongin ah a zenzen in ah tua pen pawlkhat ah tua pen lawp mahmah. Tua pen bang cia lawp nading zong om sa ing. Ahi hangin ah lawp masak loh nading zong om sa kai ve. Tua nih tawm khat a detail lo deuh in gen beh leuleu ning hi maw. In tua pen khat ah pen Malaysia om suak theihna i cih pen, na makhatna ei bem tawh om ih manin mate, UN card bek tawh om ih manin ah nuamtak in ah i sep le bawl i sep theih nading ah pen om suak theihna ai kei leh legal taka om theihna tua bel kisam hang. In tua pen deihhuai hi, lunggulhhuai maw. In tua pen thupi ding hi. In i utna ah mi khat in ama quality tawh kituak in ah a sep le bawl mate zong thei ding. Tua mah banah tax kila ding ahih manin ah a sum ngah bel hong tawm zaw deuh ve. Ahi zongin ah benefit zong om zaw deuh ding. Ci bang tax pia khat hi benefit khat hong om ding ve maw. In ci bang hi in ci in ah. In tua dan hi ding. Tua pen hih US khawngah i tun ciang i tun tung lai, a kila company na i sep tung lai a pen, i sep masak kal paycheck masa bang pen tax khawng kila masa khol lo ahi ve maw. A kial khol lo. A kial le zong kila ci, kial ci ni US i tun tung bang ci ni. In tua i ciang a masa bang pen sum bang tam zaw zen. En a hiang in a paycheck kik, a kila pay stub kik ciang a pen bel a tax khawng dawh thei dawh mawng kidawh cia i sum ngah hong tawm kik e. A hiang pen tax i piak tungtawn a benefit zong bel om maw. A hiang i sum ngah pen a lut lian pen tawm, hong bring home, bang a take home money mah le, inn i puak lian pen sum pen hong tawm zaw deuh pah ding cih khawng. Tua ciangin ah hih UNHCR refugee paizia pen a huampih a pen bang hiam cih leh, durable solution ci-in ah, tun Malaysia bang a pen a department khat a zong om ngiat mate, didang a CDU kici pen tun durable solution ci-in ah tua khel dan uh hi in ah. Tua durable solution i cih pen bang hiam cih leh, refugee galtai khat pen a gal, a gam vuah, gam hoih lo ahih manin ah tua galtai hong pusuak ciangin ah a kibukna gam nihna a ci ni maw. In ah a kibukna gam nihna ah pen suak taktakin a na sem thei lo, suak taktakin om thei lo. A tamzaw pen suak tak a om thei lo, na sem thei lo, kimat kihen mah om veve. Tua ahih manin ah pen hih galtai khat hi, refugee khat hi, ama nuntakna thupi ahih manin ah tua a nuntakna pen a kikepbit theih nading ah pen solution dang om lo a, a solution, last solution pen bang hiam cih leh resettlement. Mate gam thumna kipuakna, gam thumna paisakna tua pen last solution ahi ve. A hiang a pen a zenzen in ah i gam nihna i kibukna pen nuamtakin a om thei, sum le pai zong nuam lel in ah, bang ciang nek le dawn zong nuam lel, sang khawng hoih tak a hi diat thei. Tua dan i hih leh pen gam thumna i pai nading pen priority mate in ah hong kibulphuh lo ding, hong kipai zawzaw sak lo ding ve. UNHCR i paizia pen, UNHCR bup i paizia tua dan. Gentehna bangin ah India bang en lehang, kei bel om ngei lian lo ka ci, tam tel kei ta a gen na bo mate. In ah India bang hi leh pen sang zong kah thei mai uh mate, public school khawng a kah thei om ci ve maw. Pawlkhat bangin tua public school bang a deih lo hi liang lai maw. In ah Malaysia lam bang a pen public school a kikah nuam in kikah thei lo, kikah zo lo ci ni, kikah thei lo ci ni maw. Kah khawng kinei lo ci ni. Hang India khawng bang pen tua nasepna khawng zong kisem thei lel, zong om thei lel ci bang. In ah kat tuamtuam khawng zong legal taka kibawl thei dan hi tuak maw, a gen uh teh. In i gen nopna pen tua i cianga pen gam thumna ah, gam nihna ah suak, a bang cia suak, a suakta luai kei zong om theihna ciang khat nei a manin ah gam thumna pen last solution ahi mate, resettlement pen kipai zuahzuah sak lo ahi ve, kipaisak zuahzuah lo. Tua pen India i dinmun, tua pen i theihsa ci ni maw, i theihsa, theih nai lo khak leh ci ni, mi thakte a dinah. Tua hi in ah Malaysia zong pen a zenzen in ah om suak theihna, ahih kei leh legal takin omna a om leh pen tu zaw kum 4 khit ciang ci ni, tua kum 4 sung pen bel, bang ci dia, refugee pen hong kila, hong kitam lak lo ding ci, ci na ngaihsut pong leng. A cia sun khat zan khat thun zong bel thu hong kikhel toto maw, tua Pasian lampi a tomtom bel hong honsak thei ci ni lampi ah, Pasian tampi neite. Ahi zong tua dan hong paisuak bang ahih leh Malaysia pen kum 4 peuhmah pen hih dan hong paisuak ding ci na, mi honpi khat pen kum 4 sung pen om lai ding hi phot hi ve. Tua ciang kum 4 sunga nasep le bawl, pilna siamna ahi zong maw, tua i maban pen i zon kul ta, i khuat kul ta, i ready kul ta, i kikhual kul ta, innkuan neite zong family te ci bang maw. In tua ciang hih kum 4 sungin ah bang sem ding hiam, a stable zaw deuh, nasep a stable thei zaw deuh ding maw, tua a kikhiakkhek lo ding. Ahih kei leh tua i sep sungin ah, Malaysia i om sungin ah pen pilna siamna bang teng ka ngah hiam. Mate, gen ansai a sem khat hi leh, ansai panin ah an huan dan, deihtakin ah a thusim, amah an huan dan menu khawng mate, hih coffee bawl dan bek zong pen a thusim om dan na hi ve maw. In tua i cianga, a tua a thusim ci mai ni, tua thusimte pen theih sawm ding. Hih om sunga. In a tawpna Pasian thupha hong piak a, lampi hong honsak a, sum le pai i nei a le pen ei ngiat in ah sai hong thei ding, kupai business ci mate. In ah own business ni. In ah kipan thei, Malaysia mah ah zong. A pan zong tampi tak om, a pan zong tampi tak om khin ta. In tua ciang Pasian lampi hong honsak ding in ah, hun khat ni ciang la gam thumna ci ni. In ah Australia ahi zong, hih US lam ahi zong maw tua. In ah i pai thei a le zong pen i tunte tua pilna siamna, i sinte khut siamna, bang cia pilna i cia sang bek hi tuan lo maw, i gen nopna, i sep le i bawl nek le dawn, yen an sai a sem i le an huan dan siamna cite pawl le tua siamna pen gam thumna i tunte a kizang thei ding. Tua pen en a sem a sum ngah nading ahih kei leh nisim a bil kisam ahih cia a sem cih dan a kingaihsun lo ding in ah, hih pilna thusim pen ka boss te kiang pan ka sai pan ka ngah ma dong cia tua hanciam a, mate tua pilna pen i ngah theih nading hanciam ding. In tua ban ei le i mailam ding i kikhual hun ta, i kikhual mahmah hun ta hi. Cih pen tua hong kilangsak maw. Mawk om thei hi lo hi. Tua ciang Malaysia omte, gam nihna omte ci ni, India ahi zong maw, in ah Thai ahi zong in ah, Thai bel kitam lo khol kei khan ci in ah. In tua ciang diakdiak Malaysia kilawm om in ah. Tua ciang ah nakpi takin ah hanciam huai, nakpi takin sum le pai zon huai, sum le pai khol huai maw tua. In ah pilna siamna lak huai, tawt huai hi. In tua ban ah hih i UN vai pen tampi, den a i gen mah bangin ah Malaysia in ah legal na sep theihna pen tua kum 4 sungah process hong bawl hen la, kum 4 sung mat hong lem hi zenzen leh pen kumpi kikhel hen la ci ni maw. America kumpi kikhel hen la, refugee hong la kik phial le zong, tua hun ciang ah i pai kik ding hun ciangin ah priority mite usa pe ci dia maw. Ina pai masak ding lakah pen i kihel nading pen baih lo ding. Dena i gen thu teng dungzui a maw. Bang hiam cih leh Malaysia i gam nihna pen nuamtaka om thei, sum le pai khawng nei diat lel maw taw. Ina nuamtaka om thei ahih manin ah gam thumna pai pen resettlement pen last option a kingaihsun den ahih manin ah tua pen local integration. Ina refugee khat pen amah a gam pana paikhia, tua pen asylum ahih kei leh refugee a paikhia. Gam nihna a tun ciang pen bang hiam aw, ama pen bang ci a local integration ci-in ah ama omna gam, a gam nihna pen nuamtakin a om theih nading, ahih kei leh sum le pai a zon theih nading, na sep theih nading, hih amau local ah integrate ci-in ah amau, ya ta mate, Kawlpau kawm zel pong leng ah, la yaw ni thui, bang ci a amau dandan a om theih hithiatna khat om a leh cih tua pen a kibulphuh masa hi refugee khat pen. UNHCR card a ngah khempeuh gam dang tung ding cih hi peuhmah lo hi. Tua pen nidang gen khin ing. Hih pen kong deihsakna hi lo a, mate, a man khat hi in ah, a zak nop loh hanga pen kong gen hi in ah, tua pen kong deihsak mana, i Zo mipihte ka deihsak mana ka gen hi maw. Ina UN card ngah khempeuh gam dang tung lo ding, tua pen lungah i theih ding kitangsam. En card ngah i cianga i lunggulhna le i deihna tawh la thu ngen i ciah cin a tung ding kisak a pai in ah, tua tawh i sep le i bawl pen kikhual khol lo e maw. Nasep khawng kilaih ziauziau ahih kei leh a sem maimai a kingaihsun e. Ci bang in tua i ngaihsutna i concept mahmah pen thupi ahihna tua hong gen nuam hi maw. In tua in a card a ngah khempeuh, card a nei khempeuh pen gam thumna leng het lo ding, tua pen kideihsak lohna hi lo. Kei ka na, kei zong, kei ka deihsak om diam a ci nuam phial pawl hi ing in ah. Tuate la kei lo ci ni khat a kei lo ing in ah. Hong deihsak mah gam nihna, na mah khat a thungetna hong hel den maw. Gam nihna om khempeuh pen gam thumna hong tun masak nading. Hong tun zawh kei phial lo zong, a tawpna gam khatna i gam pen hong hoih nading, kikhel nading ci a kei bang thu a ngen den e maw ko. In kei ta le ka pawlpi ta le maw. In tua pen thungetna hong neihsak den hi ung, gam nihna omte tua pen gam khatna, Kawlgam omte zong maw. In tua pen na thei leu cin tua hong deihsak, thu hong ngetsak den hi ung ci. In tua hi in ah, tua ahih mana hih dan om bilbial ahih manin ah pen tua local integration cih pen ei i biakna Malaysia i gentehna mah hi pai in ah, Malaysia pen ei tapidaw Christian upna khauh mahmah. I upna pen bangmah tawh khek thei lo. Malay pen Muslim gam ahih manin ah tua pen local integration, integrate thei lo. Mate, hih gamah nuamtaka pen i biakna mahmah in ah nengcipna om veve. Kawlgam ah pen biakna le minam neu hihna tawh hong kinengcip. Tua ciang tua pan hong pusuak khia Malay pai. Malay ah zong pen muhmulte ci mai ni maw, a min in zong lo kleng a zang nop lo hun om kha in cin ah. In tua amau biakna ahih manin ah kibang lo lo mahmah in ah nengniamna a tuamtuam le tua ciang guta buluh maw taw le lauhuaina tuamtuam ci ni. Tampi om ahih manin ah om thei tuan keng. Tua ahih manin ah hih Malaysia pen nuamtakin om thei lo ban ka nuntakna lauhuai lo mahmah hi ci a UN te kiang hoihtaka i gen i case te maw. In ah i gente ci ni. A gen kha lo i om zenzen leh tua pen deihtan ah tun a card a ngah panpan zong om dihte maw. In ah card hong pia sansan zong om dihte, tua pen hoihtakin ah gam khatna Kawlgam pana i paikhiat a haksatna bek hi lo in ah gam nihna a lemvet lohna maw taw, a lemvet lohna a haksat mahmahna, biakna nek le dawn ahi zong, pilna simna, naupangte a ding, tu le ta neite a ding maw taw, tua ahi zong tua ciang i omdan a lemvet lo ahihna tua pen kician takin ah khauh takin ah tua pen i case suak ve maw, i zat lai ni ci. Tua i case pen hoihtakin ah tua pen na na bawl un. Na na bawl hamtang un. In tua hi in ah tua tungtawn a pen hih takah Malaysia ahi gam nihna zong pen nuamtaka om thei lo, lauhuai den kei ahih manin ah tua pen the only option, option a tawpna khat bek om in ah tua pen bang hiam cih leh resettlement. Tua pen ko nong usapi loh phamawh hi, ko nong bulphuh loh phamawh hi ci a hih US gam pai, lam pai nading ci mai ni, gam dang pai nading, gam thumna pai nading hong kihon kik teh tua i case sungah i behlapsa teng tua pen gen kikkik, gen phapha ding in ah officer te tawh interview ci a. Tua tungtawn ah amau ngaihsutsak ding in, aw hih pen thupi mawk mai, hih pen nuamtakin ah Malaysia om thei kei mai ci-in tua tungtawn ah priority mate in hong pia ding. Ahih kei leh hong bulphuh zaw deuh ding, hong usapi zaw deuh ding na hi e maw. In tua pen i theihkhia lel loh ding. Tua i ciangin ah i case bawl pen nak thupi mahmah. Gam khatna pana, gam khatna mah sawk ve, Kawlgam pana i case pen nak thupi mahmah. Gai hang gam nihna i om lai a i case hong thupi sem lai. Pawlkhat a tamzaw in ah pen ei galtai tamzaw in pen gam khatna i case bek kibulphuh in ah gam nihna pen kigen khol lo e. In tua pen i khialh mahmah na maw. Tua ciang kum 5 om khin, kum 10 om khin, gam thum leng tuan lo, buaina dang la nei tuan lo i cih pen tua i case hang zong nei thei e maw. In tua ciang hih gam nihna i omna zong pen bei lem lo lo mahmah hi mate. Lem mahmah lo hi, nuntakna lauhuai hi ahi zong maw taw. Guta buluh om hi, i palik kimat kihen tam hi ahi zong in biakna tawh ahi zong inah sangkahna, pilna, siamna, sep le bawlna lem lo lua mahmah hi cih pen tua galtai khat hihna tawh gam nihna a zong pen a lem lohna pen India a omten zong tua mah na gen un. A tua case kician takin a gen thei. India zong pen Delhi ah nuamtaka case, tun zong Aizawl lam khawng hin cina nuamtaka a om thei lohna case a gen theite bek pen gam thumna pai nading a kihonte pen amau a ki usapei ding, a ki prioritize ding maw, a ki bulphuh masa ding na hi, a kinengaih masa ding na hi hi. Tua hi ciangin ah tua pen sawtpi na om nop kei leh, gam nihna sawt na om nop kei leh, nang pen hong ki usapei ding mate, nang pen hong kideihsak masak ding na deih leh kinawh kin deih ahihna pen na case sungah behlap hamtang in. In a bawl a gen sam ding, a gen nai lote na gen hamtang un. In tua ciangin ah back pai kik pak leng ah gam khatna pana, Kawlgam pana i paikhiatna pen ei case tuamtuam om ding ahi ve maw? Case tuamtuam om ding. Pawlkhatte bang pen tua Spring Revolution 2021 khit zawh tua bulphuh ang paikhia zong om ding. In tua ma pek ang paikhia zong tampi om ding. Pawlkhatte na amau pen nainganyi case, politic case a bawl uh e maw? In tua politics case pen zong ahi mah hi, man mah. A hanga pen tua politic case ah pen kong deihsak taka kong gen ci mai ni maw? Na tu tawh kum 5 kum 10 ciang na kisik loh ding uh pen bang hiam cih leh, tua politic nainganyi case tawh a case a bawlten zong ci ni, a zatlan a bawlten zong pen hehpihna tawh no a ding mah ahih manin maw, kei a ding hi lo, no a ding ahih manin ah, minam vai le biakna vai zong hel hamtang le cin tuang deihsak ing. Tua minam lam le biakna lam deidanna om ahihna maw, tua tawh kisimmawh ahihna. In tua pen gelh hamtang ding, nainganyi case, politic case na bawl le zong maw, na case pen Canada pana CDM na hih phial le zong, amah CDM zong tampi om ta cia maw, 2021 hi zawh. In CDM case na neih phial le zong pen tua pen, tua sungah pen na biakna le na minam pen hel hamtang in. Bang hang hiam cih leh, mailam ciang hun i ngah ciang na deng gen mah bangin ah, tampi maw update bawl to ni na. Bang hang hiam cih leh, hih gentehna a zenzen a Kawlgam kikhel le, Kawlgam kikhel henla, gam thumna la kipai zawzaw thei kei henla, mate, Kawlgam la hong kikhel le pen Kawlgam na ciah kik theih nading pen hih CDM bek ahi a le i kumpi kikhel le pen a CDM kisam nawn lo baih cianga, hih tu laitaka tawlanyi tamate ai kei le tu laitaka kumpi a sem nuam ci ni maw, NUG a kipan a thak zong hi thei ci ni. In tuate bangin ah kumpi ngah zenzen le ci ni, a thuah ngah ding bel gen thei nai kei maw. In ah mualmong mei bang lai in ah hong ngah hi phial le zong pen, tua le pen nang pen nang i na case pen CDM bek ahih manin ah pen tua pen nang pen ciah thei ta. Ai kei le refugee a nam theih nading zong om nawn lo, gam kikhel ta i ciah na ciah kul. Tua pen 2012, 13, 14 kim a refugee case te pawl mate, in ah NLD in ah Kawlgam ah kumpi hong sep laitakin ah tua case tawh a omte pen kat khawng a kitengna pen tua hang. Tua ciah tua pen lesson a la dingin ah tamveipi bel gen ing maw. In lesson a la dingin ah i case pen nainganyi politic case bek koih lo dingin ah minam le biakna pen tua tawh kisimmawhna a om lo hi lo nak tam luai ve maw. Tua pen hel hamtang ding. Bang hiam cih leh i minam kikhel, politics pen kikhel thei. Tu laitak SAC kumpi, SAC kumpi zong Pasian in hun ta ci peuh leh sun khat zan khat thu ah pen hong kia ziau thei e. In a thak hong kah ziau thei. A yang na Pasian in ah hun ta a cih kei nak leh mate, in ah bangzah tan i do phial zong pen kikhel dih tuan lo leuleu. Bang hiam cih leh Israel mite pen kum 400 bang pen Egypt gamah sal a om ahi ve. Amau thu ngen lo maw? Thu ngen mah. Pasian tate hi lo maw? Hi mah. Kum 400 hi aw, kum 40 hi lo. Kum en pen kum 4. Tun pen kum 4 ta cia, kum 4 pen tamsa ta, zong man mah tam ta. Ahi zong pen Israel mite na kum 400 tak pen Pasian in bang dawng lo hiam, a phi pen Pasian bekin thei inteh ci ni. Ahi zong Pasian a sep ciang bek a sem hi, a sep lo ciang bangzah ta a do zong, bangzah tan i sem phial zong zo tuan lo ding e maw. Pasian i timing tawh na khempeuh a pai Lai Siangtho sungah tua pen mun tampi om. Tua ahih manin ah ei lam pana pen i kigin ding pen Pasian na mat khat na bulphuh ding, Pasian zia le tong tawh tua ka kalsuan ding. In tua ciang ah, tu laitak ah i hihna i dinmun zong galtai hih man, galtai hih leh ci ni, galtaite maw, gam nih namte na tua na case uh tua pen hoih takin ah na gam khatna pana, gam a mi pen bang hiam cih leh i biakna le minam pen kikhel thei lo ahih manin, a phial mawk a biakna zong kikhel thei ci lai ni. Minam pen kikhel thei lo, i sisan kikhel thei lo. Mate, in a Zomi na kikhel thei lo. Pawlkhat den pen Zomi hi nawn kei uh ci ei, Zomi pan pai khiasak ni, a kei le kei Zomi uh nawn keng. Sorry, kinga lo. Tua pen nang le nang self delusion, nang le nang kikhemna, mate, ei le ei kikhemna hi lai ve. Na sisan kikhel thei tuan lo ve. Zomi na langpang phial zong Zomi na hihna bei thei tuan lo. A yang pen Zomi a din phattuamna sem maw, Zomite a din ah, a siatna ding sem maw, tua hi ziau, tuate gel bek om. Zomi nihna kuaman Zomi hi nawn kei ci ei, nang mikang suak te i si ngei lo ding. In tua i ciang i gen nopna pen hih gam nih namte diak den pen na case uh ah, mate, in ah CDM te zong in ah Hih politic case a neiten pen a diakdiak a maw, pen minam hihna le biakna pen khel pak lo ding, zong khel sawm lo i manin maw, i biakna pen. Tua ciang i minam zong khel lo ding, khel thei lo i manin ah, tua pen na he lamtang un. Tua leh Kawlgam, Kawl kumpi a kikhel zong ci ni, kumpi thang kah zong pen na ciah nop vual la ciah ding, tua bel hoih del no thu maw. Ang a ciah nuam tuan lo gam thumna a lamen lai i om a leh, tua kum 4 khit teh, kum 4 khit teh pen a gam thumna a pai nuam lai veve i om a leh pen tua na case in ah thu hong gen ding. Ang tua hun ciang na laih nop hangin ah kingah nawn lo ding, recording khempeuh om khin ta. Tua manin ah tua pen deihsakna tawh tua teng hong gen nuam ei. Gen nop bel tam zong hun zong sawt pahpah mate in ah, Pasian thupha tawh ci diam aw, i sepna la hi, i veina la hi, Zomite a ding pen a vei ngiat i ciangah gen nop le gen ding tampi om ahi zongin ah dotna le dawnna lam pai zaw ni. Mate lungdam ei, Chairman Pu. Tua pan mimal kim ciat thupha hong piaksak hen aw. Lungdam ei sia, na thugente zak nop mahmah ei. Tua na gen teng lakah tampi tak dot ding zong om, ngaihsut ding zong om. Tua mah in ah Cingboih in ah ticket 10 a hong laksak in ah nakpi takin lungdam maw. Tuni ticket 10 kikhawng in ah, Topa na zah tampi nong thuk hen. Lai panin ah hong ente in zong ticket khat ciang ah dollar 10 hi. Tua ahih manin khat pan a tungsiah kila thei a, na lak nop zahzah tawh tuni in ah Zogam, Zomite a dingin ah, i gal i sate i nawk nading ahi phial zongin, Zogam sung a genthei haksate a ding ahi zongin, i galkapte silh le teng ding ahi zongin, tu in ah, tukhunte hong tung ding, tuipuante kisam, giahbuk om nading, khawl nadingte kisam ahih manin tuni in ah piakkhiatnate tawh ZPCC in ah monthly supply pen kikhak den hi cih pen i theih ding. Tuni a na lei ticket-te tawh Zogam galkapte an nek tui dawn kisik ding hi. Nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah Cingboih in ah 99 Beem panin ah, 99 Beem panin ah, 999 nambat deih ahih manin, ticket lamsaite in ah, a hehpihna tawh, na contact un la, tua ciangin ah Cingboih in zong hehpihna tawh amaute na contact sak nading zong thum lai ung hi. Tua ciang sia dena na gen lakah ka mangngilh, ka phawk mahmah khat Malaysia om lai pen nidang in ah, nidang cinin kei om lai ciangciang ka ngaihsut na hoih tak sem dingin ah, sum khol dingin ah, inn lam khak ding, inn lam a ciah ding cih pen khat in ah lungsim ah kibom, kingaihsun. Ahi zongin UN a kihon ciangin ah, UN ngakna tawh na kisem in kei bang Korea sai a zong sem, company i sufa bawlnate zong ah sem in ah, ka Korea sai sep lai in ah ka pu in ah, hiah hoih takin sem inla, na sep zawh na man ciangin ah, na tel dikdek ciangin ah certificate, restaurant sai na hon theih nadingin ah license kong pia ding hi cih pen hong gen in ah, tua lai in ah ken va phawk kha lo. A va kim ngaihsut lo, kei pen UN tawh leng nuam zong a leng ding a, kei le kei kihip bang cia, kei le kei kimuang ci ni. Ahi zong hih lam USA i tun tak ciangin ah dena siapa genna tungtawn in ah bang mu hiam cih leh Malaysia na len ding zong na thei a, na thei kei zong na sep khat pen tel sawm mahmah inla, na pute kiang panin ah, dena siapa cih takin ah an tawh kisai ahih leh food certificate an sep theihna, maw taw, na tel. Pizza bawlte in le pizza tawh kisai pen tel mahmah i ciah tua pen hoih tak ciamteh ding, USA na tun leh na sep theih pah lian ding. Tua ciangah Korea sai, Korea an na sep theih leh na man ciah hoih taka, restaurant tawh kisai an food service ngah sawm ding, tua pen USA na tun leh zong direct a lut suak thei, sem thei, sum na neih leh business nang le nang a owner hong thei cih pen tua dena siapa genna tungtawn in ah, a kong behlap hi. Nakpi takin ah Malaysia i om sungin ah dena siapa cih takin lengmang ding cih zong 100% kiciangtan lo ahi zong a om peuhpeuh a kuakua i mel theih mipi sapi ahi zong kikhual kan om lo cih pen hong phawksak. Tua ciang dena siapa dotna khat ah UN, hi lo, hih USA gam sungah a nu a pa ahih kei zongin ah, green card a neih kei leh gentehna USA gam mi khat in ah gamdang mi numei khat tenpih ding in ah green card nei lo ding, ta nei ding. Tua pen a nu man in ah puak kik ding maw, ahih kei leh a pasal in ah, tua bangah omkhawm thei veve ding maw cih khat dotna, nang lam pan, nong dawng thei dia. Ok, hih pen maw, tawm khat ken hong dawng kik pak ning ei, ka tel lo om. In ah aman pen tua a zi ahih kei leh pasal in ah, tua amah pen beem ah om maw, beem tawh om maw om lo cih tawh kisai ding ve. Maw, in ah tua a zi maw, a pasal maw khat ci ni maw. In ah beem tawh om hiam. In tua hi tu laitak pen, ok, tua tawh kizom in ah kong gen nop mahmah khat zong zom pak ning aw. In ah tua hi green card le, hi innkuan vai ah. In tua a masa ang dawng masa leng pen tua bang tua kinga ding hiam cih leh a limlim ah hih US a om khuan a bei ahih leh pen illegal hi ta hi ve. Illegal hi ta. Ina zak bel zak nop lo maw. Ina zak bel zak nop lo. Ahi zong a pen illegal. Tu laitak a pen i upmawhna sangin ah a tamzaw pen illegal. I upmawh san illegal pawlkhat na om ahi ve. Ei mi sungah zong maw. Pawlkhat om ci ni, ci pak ziau ni. In ahi zong a pen tua bang dan a illegal kisuak hiam cih leh om khuan kineihna, tua i om khuan i neihna pen a hun bei ta. Maw, ina a hun bei ta ahih man zong hi thei. Ina ahih kei leh tua i omna, gentehna banah green card siau ina ngah lo, hong pia lo maw, hong deny ci ni, hong reject, ahih kei leh hong deny. Tua hang zong hi thei. Ahih kei leh pawlkhat ten siau ina a process laitak hi thei. In tua a tuamtuam khat le khat bel i dinmun kibang ken cin ah. In tua hong deny ahih leh ci ni maw, hong deny khin ta, hong reject khin ta ahih leh pen tua pen a thu a pen bel ahih leh amah ta a neih leh tua a ta ahi, bang ci a caretaker dan a maw. Ina a ta ahi tungah om khuan a neih theih nading a pen tua a kisiau thei ci hi in tua pen a tua dan a dinmun a tua khat ten bel siau khin ina lamen ing ci ni maw. Ina a siau thei kei long sin nite tawh bawl leh lampi bel om. Ina ahi zong ina a tua green card tuate banah ci ni. Ina tu laitak pen green card siau ina ahih kei leh hih takah US ang pai ina om suak ahi hang a pen hong pai lai pen visit visa tawh hi ina temporary visit visa, social visit visa, ahih kei leh B1 B2 kici maw. Ina business visa ahi dong ci ni. Ina B1 B2. Ina tua visa tawh hong pai ina ahi hang pen ciah nawn lo. Ina green card, refugee siau, asylum siau sawm ina siau thei lo. Ahih kei leh siau man nai lo. Ahih kei leh siau ina bang ang tung nai, bangmah hong hisak nai lo. Bangmah ngah nai lo maw. In cih khawng a tuamtuam khat le khat pen tu laitak tampi ei mi sung kiom diudeu e maw. I tunna mun kiom diudeu khat le khat kibang lo. Tua hi ciangah hih dan a huampi a gen ding haksa ina a case to case a ama i dinmun le ama tunna dungzui a pen dotna pam lan tua pen hih live mahmah pan ahi zong maw, mailam a kio toto thei hi. In tua hi na khat le khat a lawyer lian hi lo a ina hih pen i lunggulh le i kanna ci mai ni maw. Ina i sep zong khat suak ina tua hi ciang ina tampi tak gen huai bel om maw. In tua hi na ahi zong ina hih US a pai theihna pen dina na gen ahi, zi ding ta ding ci ina tu laitak pen Zomite bek hi lo. Ina tu laitak a tua a diakdiak tua Trump ina, Pu Trump ina hih gamdang US gam lutna pen hong khauhsak zawh, a khauh mahmah hong koih khit zawh pen gamdang tuamtuam ten ci ni hih gam tuamtuam pana tenah pen bang dan ngaihsun uh hiam cih leh zi le ta dinga kineihna ci ni maw. Fiancé visa ci ni maw. Ahih kei leh zi, ahih kei leh ta, sorry, zi ahih kei leh pasal, mate tua a tuh ci mai ni, kineih tawm a tua tawh sapna ci ni. A kineih tawm a sapna a taktak ahi lo maw. Tua pen tampi tak hanciam ahi ve. A tua bel khak nai lo maw. Kikhak nai lo, kihong lai ci ni. In khak ding zong kigen nai lo. In tua hi na zi ahih kei leh innkuanpihte sap ding tua pen, tua tawh sap ding pen ngaihsun uh e tu laitak mi tampi tan gamdang miten. Ina ei mi lak a zong pen a ngaihsun pawlkhat om kha inteh maw. A zong tua a ngaihsun khawng i om khak leh ci ni. Ahih kei leh a sem khin zong om thei kha mai, kigen thei lo maw. Ina tu laitak gamdang a om tena America a om Zomi nungak khat, Zomi tangval khat tua tawh a tu a ci mai ni, bawl tawm ding a, nupa dan a bawl ding, a kingai a kiteng ding dan a bawl ding, nang US tun ciang kikhen kik ding, om khuan i neihte green card i ngah khit ciang a kikhenna bawl kik ding ci a, a kineih ding khawng a nong pai sawm uh leh ci ni maw, nong pai sawm uh leh na hih sawm vua leh pen tu laitak pen hih huai het lo hi cih tua gen nuam hi. Hih huai het lo. Bang hiam cih leh khauh mahmah tu laitak pen nidang sang a zah a tampi, a zah sawm bang a lauhuai zaw tun. In deihtak in ah sitsi vetting process ci-in ah tu laitak green card a process pawlkhat ci ni. In ah tua asylum hi ta leh maw. In a khawlna pen tua hi ve, amau vetting process ci-in ah. Vetting process i cih pen bang ci a, a khaihna ci ni. A khaihna pen a zing zaw deuh a bawl nuam lai uh e. Nidang a pen bel a vang hi cia, a vang hi cia hi leh pen tun zia a neu cik a mate. Khaih nuam ta uh, ci nuamna pen deihta khauhsak nuam cihna hi ve maw, strict rule. In ah mi tampi tua kawmkal ah pen deihta in ah a khauhsakna tawm zong pen mi gilo sa gilo ci mai ni. Tampi tak lut veve, terrorist te pawl mate tampi lut mawk veve hi ciang a, tua pen hih dan a khauhsak ciang mah a pen a phatuam ding cih dan hi ve maw, i kumpi ngaihsutna pen. In tua hi ciang a tua hang in ah deihtan khauhsak ahih man in ah, dina i gen ahi, nupa kineih ding, nupa ding in ah kisam ding in ah tua US pan kikhen kik ding cih khawng a ngaihsun Nam vua le tua pen hih pen kong deihsak man hi maw, kong deihsak loh man a ong gen hi lo kei aw, kong deihsak man bang hang hiam cih leh na bawl uh leh ong kithei hamtang ding. Tua dia pen lawmten deihtaka na sem uh hi ta ci ni, deihta khauhta bawl uh ta. En ong kithei hamtang zaw ding. Ong kitheih ciangin a pen baih lo kha ding hi. Mate deportation hi pahpah kha ding hi. En tua ahih manin tua ciang pen na mahmah hi deportation ding tua leng maw. En sum bei hun bei lunggil kisai na. Ka pen deih tana a deih deih, gam mi ahi nai lo ten maw. Gamtat lu hek kidawm ni. Gamtat lu hek kidawm ni. Ina omdan khawldan kidawm ni. Tua ciangin a deih deih innkuan vai domestic issue mate. Innkuan vai ci ni nupa kisiatna. Nupa kisiatna khawng zong pen a piang thei. Hih pen, hih tawh kisai zong pen a genhuai mahmah khat hi. Mailam ciang ci toto ni na, i gen ding bel tam kei na. Mailam ciang a genhuai mahmah khat hi ve hih. Nupa sung vai maw. Ina nupa sung kitotna ci mai ni, kivuakna, kisatna ci te pawl pen. Ina, tua pen, bang ciang numei le pasal, zi le pasal kikal a mate, a balance taka i et khop ding kisam e. Tua pen, ei, Kawlgam le, Kawlgam ah i Kawlgam zia mate, a kei le Zomite i Zo ngeina zia dan khat tawh pen, numeite pen a tuam pian khat a kikoih cih bang khat a mate, a tua i ngeina pianna khat a kibang lo ahih cianga pen i kalsuan zia khat tawh. Tua teng tawh pen US tun cianga pen numeite na amau i women rights, human rights i cih pen hong kithei ta, cia mi khempeuh pen tan kikimna hong om ta ahih cianga deihtaka amau hihna pen deihtaka hong kahto uh. A yang a pen tua bang hun a, bang mun a kibuai hiam cih leh amau numeite na, kei zong numei ka hih ciangin hih America pen ken right nei ing cin. Tua amau i rights ci mai ni maw, amau i human rights khat hong a kheng val lua, hong zat uh ciang, hong zat luat uh cianga pen, tua cianga nupa kikal kibuaina, kisiatna, kivuakna, kisatna tampi om. In tua tungtawna pen palikte kumpi ah kimatkhiatna hong om. In tua ciangin tua hangin ah sum le pai sin ding man tampi tak pei. Tua pen a nupa mah vua suffer kum 5, kum 10. Ai kila khan tawn pial a, tua pen effect om veve maw, om veve. Tua pen nupa kitotna vai ah. Tua ciang kitawng kei leng hoih zaw. Ci ni, kitot loh huai. A diakdiak in a tun tua deihta hih gam mi ahi nai lote bang pen, a diakdiak tua hih administration sungah pen gam mi nai lo, gam mi ahi nai lo pen zum vai ah buaina khat i neih le pen khauh mahmah maw, khauh mahmah, tampi tak a tuak zong om khin, khauh mahmah ahih manin ah a sentence khawng pen khauh zaw lai maw ci bang, tampi tak a suk zaw ahih manin tua pen kidop huai mahmah. Tua ciangin pasalte zong kidawm ni, numeite zong kidawm ni. Ina hih tawh kisai, thu le la tawh kisai pen a gen huai mahmah, ka lungsim zong om den khat hi na, hun hoih ngah ciang i gen kik ding khat hi na, ngaihsun ing. Bang hiam cih leh, numeite leuleu lam khat pana pen, inn nupite na hi kei leh zite in pen amau hih suakta taka om ta ahih manin cin, amau i right pen pasalte sanga a sang zaw a nei dan a kingaihsun leuleu ve. Ei tuan, ei tuan lo. En gentehna banah, pasalte in 100 a neih leh numei in zong 100 a nei ve. Ai kei leh pasalte in 50 a neih leh numeite in zong 50 mah a nei e. Numeite i right tam zaw ci bang hi lo leuleu. Tua pen kithei khial in ah, pasalte in bangmah ci kei ta cin numeite in ah zum kong mang kong a mate 911 sam in ah, a pasalte mansak ci ni. In thong sung khum, a tuamtuam tunna haksatna tampi om, kitotna kiselna ci ni, a hang tuamtuam bel khat le khat kibang kei cin ah. A hang a pen amau, a pasalte in ah lam khat pan amau hi Sydney tawh cial kikhen la, prosecutor te, sorry, defender te, mate, public defender te deihtakin ah suk kik le pen a zi in thuak leuleu ding e. In ah tua dan pen Kawlgam mi zong tampi tak om khin ta ci ni. Tua ciangin pen, innkuan ah, pasalte in, ei Zomite in a huampi a ngaihsut ciang pen a zi tawh kikhen kul, palikte in ah a zi kiangah pen, bang ci a pasal kiangah a zi tawh om thei lo ding, khakna bawl, ai kei leh, a tate tawh a pa kimusak lo ci khong, child support pia kha ci khong, a pasal in ci khong tampi za hi ve maw, zong om zong om. Eng a taktak a i theih ding ah pen, a tua pen pasalte bek a tua ding hi lo hi a, numeite a tua ci thei lo a, a tua ci zong tampi om. Kawlgam mi lakah maw. Ina detail bel gen kei ni, Kawlgam mi lakah tawh tua ci om. A pasalte in ah zum tawh, zum lam mah tawh, Sydney mah tawh vat kik uh ahih ciangin a zite in ah a tate tawh kimu kha lo. A zite a pasal tawh kimu kha lo. In a neih le lam uh a lang zong ngah lo, bangmah ngah lo. A zite thong sung om cih khong tampi mah om veve. I gen nopna pen kua hoih zaw kua sia zaw cih lo in ah khat le khat case kibang kei cin. Ahi zongin ah i right pen numeite a US a tun ciang a tam zaw ci lo. Numeite in ah 50, pasal 50. Ai kei leh pasal in 100, numeite in ah 50, 100 mah maw. In tua a kituak lianlian a kikim a nei mi khempeuh tan kikim i cih tua hi. In tua in a kikim a a nei ahih manin ah numeite in ah a tam zaw a nei dan khat in ah amau deihtak hong exercise gawp in ah pasalte in thu khual in ah a thuk kik loh ciangin pen Hih zumvai a ci ni maw. Pasalte pen khut le khe tawh thuk kik thei ci ni. Eng zumvai a thuk kik uh ciang pen, tua pen tampi buai in ah, tua hangin ah sum le pai tampi bawl kul. A zi in ah Sydney khat cial, a pasal Sydney khat cial, mi tua Sydney man pen 3000, 5000, 3000, 5000, 10000 mawk bei. Tua pen kitawng kei ziau leng, buai kei ziau leng, tua pen i tu le i tate, i inn bill, i lo bill mate, in ah i motor bill ding, i tate a ding, ei a ding mahmah, i credit kisia lo ding cih mah kibat a tuamtuam tampi phattuamna om ding e. In tua i ciang hih thu pen kuaman zong gen ngam khol lo ci mai ni maw, sia gen leng zong kigen khol lo. Ai hang a kisam mahmah thu ahih manin ah mailam a live hun khat ciang tua pen introduction, introduction a thupit zia maw, nak thupit mahmah in tua pen dotna a neiten zong na nei vua leh tua live i bawl teh hong kicawng ia khawl in ci-in ah, tua pen tua tawh kisai mate, nupa vai, domestic vai ci mai ni. In tua pen zum vai ci ni maw, zum kong, mangkong vai pen nak theih huai mahmah tampi om ahih manin tua zong pen a tua pen live bawl ni la, tua dingin i bawl ciangin ah dotna bawm leh tua pen dotna dotnate, dotna dingte na na gelh khawl un ci-in ah tua vaikhak nuam hi ngei. Lungdam ei Pu Kap. Lungdam ei sia. Theih ding tampi tak mang behlap ci-in ah nakpi takin lungdam. A za ngaite a ding zong hamphatna tampi tak om dingin ah lamen ing. In ah tawi lun in ah ticket hong leisak leuleu in ah lawmte in ah na etsak un la, ma deih 9272799. Hih teng manlang takin ah, ticket lamsaite in ah na na khaksak nading un ah hehpihna tawh hong thum ing ei. In ah hong leisak ding hong ente khempeuh in ah khat ta nong laksak nading un ah i Topa Jesu min tawh i gam kiphuh nading ah hong zawn ing ei. Live panin hong etsak tuni in ah 130 Zomi ai taktakte in ah tuni in ah hih lai mun ah ZPCC live, ZPCC fund zonna pen nong thapiaknate uh nakpi takin lungdam. Star hong piate lungdam, share hong piaksakte, comment hong piaksakte, i gam i lei a it, ei le ei ki-it a, a kalsuan Zomite i hih manin i kithapiaknate nakpi takin lungdam hi cih khatvei a thakin ah lungdam hong ko ing ei. Tua ciangin ah sia den a na gen pen, Zomi sungah democracy deih vive hi in ah, tu laitak USA gam bangah den a na genna lakah, Pasian thu lamah bel kinak gen mahmah sia zong tam mahmah in, ahi zong USA upadi, USA i gam sung nuntak zia thu, innkuan vai, nupa vai cihte na gen pen zaknop mahmah in, mailamah zong hih tawh kisai mipite in zong za nuam dingin lamen ing. Tua ciang zong ei gambel a paite in ah zong kitheisak deuh ci ni, gam sung nuntak zia i ut bang tekin ah zong kiom kha mai thei in ah, tua tawh kisai pen mailamah zong nakpi takin ah a Pasian thu hi ta leh hih banga nuntak ziate mahmah zong a hoih a i gamtat theih nading nong gen beh lai nading in ah, hehpihna tawh ci ding hiam ah, mailamah nong gen lai nading zong hong zawn hong cial phapha ing, lungdam. Tua ciang sia, dotna khat om lai hi ah, green card pen USA ah President Trump in ah zuak ding, teng nga bang tawh zuak ding ahih leh, leisak ding ahih leh, tu laitakin ah hih sunga omte sum nei peuh in zong lei thei, gamdang a omte sum neite in zong lei thei, hong leng thei ding cih dan maw, ahih kei leh a nei lote, hih gam sunga omte a nei lote in ah lei ding cih dan khawng ahi zaw tam? Ka cihnopna, koikoi pan hih a zuak pen lei thei ding, pai thei ding cih dan hi zaw hiam cih mate, dotna nang lam pan nang i dawn nop bangbang. Hi e, lungdam. Ok, hih tawh kisai green card vai pen amah bang ci a, a blueprint ci a, a huampi a mate, a huampi a hi panin ah, a detail a bangmah gelkhial lianna om nai lo ahih teh maw. In tua pen, tua ahih manin ah tua pen zakna, a detail a gelhna bel om lian nai in ah om keng. Zong ken mukha nai keng, kei bangin maw, mukha nai keng in ah, ahi zongin ah, hih pen amau hong bawl toto ding, a lunglut zong tampi om khin mate. In ah tua ahih manin ah amau i deihna pen i, tua hi leh pen, i gam pen kithupisak kik ding, ahih kei leh hih green card hi kithupisak ding. In tun gentehna bangin ah, visa, student visa bang pen, ngongtatte thapia, ahih kei leh hih Columbia University khawng hi ta leh, tua nungkum lamin mate. In ah, university campus, college, university khawng ah pen, lungphona om ngeingai ven maw. In ah tua lampi tung khawng ah tua ngongtatna om. A tua teng a makai zaw deuh bang pen, pawlkhat pen, bang ci a, green card khawng tawh na hi e, ahih kei leh student visa tawh na hi. In tua tu lai tu sung diakdiak bang pen, hih administration thak in ah, ci mi ni maw, kumpi thak in ah, a number zong bel man lian thei, ban lian lo thei zong in ah, student visa bang pen 300 val revoke mate, student visa tawh om. Tua dan a, hih US gam sungah gamtat hoih lo ci mai ni, ahih kei leh US langpan ci ni maw, ahih kei leh tua mi gilo a kiciamteh, ahi terrorist a kiciamtehte a support a, Hamas te, hi lan a zang cih khawng, Hamas te a support te cih khawng, tuate a ding, tuate a support a ci ni. In tua khuttum zial a lampi tungah a diang kei te pawl, tuate bang pen student visa pen 300 val bang cia beisak mate, phiatsak cih tua i kiza maw. In tua hi na, tua ciang pawlkhat pen a green card, amau student visa in tua khit cia green card siau to ai ve maw. In tua cia green card amau tua dan a gamtat hoih lo, ai kei le Euro te panpih a, hi takah om suak thei nading a siaute a dal nading a, tua green card pen deih taka hong khauhsak uh ai ve. Bang cia a lampi maw. In tua pen amau vetting process mah ci leuleu na, vetting, additional security measurement ci dia maw. In a, a sitna pen khauhsak zaw deuh uh maw. Tua a khauhsak zawk deuhna huhau in a tun pen tulaitak pen process a thak bang a siau di leng pen process lian lo maw. In a amau ci dan. Tua dan ahih manin a, hi green card vai pen dena i gen mah bangin a tua a lei dingte hi leh bel, a detail pen gam sunga om khinsate zong kial in teh, mawk a maw, kial kha in teh, kei upmawhna hi tua bel maw, official statement om lo ahih man i upmawhna hong dong nai teh, upmawhna nang muhna hong dong nai, kei muhna hong gen pong hi in a, in a tua kiulimna theihna zong hi in cin maw. In a gam sunga tung khinsa green card a ngah thei nai lote zong, kei dan man criminal ahih kei leh bek maw. Tun hi takah i theih ding khat om ahi ve. In a hih criminal hih law lamah mate, law lamah pen i theih ding a kitangsam mahmah om e pawlkhat maw. I theih loh a phum om e. In a tun gentehna bangin a hih green card a siau a a ngah thei lo pawlkhat cih khawng. Tua ciangin a hih criminal lam tawh kisai in a hih US i law in a gamdang mite hi a muhzia, bang ci amah application a bawlzia pen a tuampi khat na hi e. Tun gentehna bangin a mi khat in DUI, a kei DWI ci viang maw, DUI ci in a mawtaw hawl kawm, peng nawng kawm a mawtaw hawl in a tua ciang a palikte dong man hi ven maw, kiman 1000 zan khat ah, bang ci a zan khat thong va tung, tua ciang in a zingsang ciang kitho in a tua ciang amah khan ta mate, bond tawh in a tuak khen a ciang a vai zu nei to ci di maw, 3000 4000 bei to. In tua pen DUI le DWI hi in a tua pen criminal nam khat misdemeanor dan in a felony ci a a sangpi bel hi lo maw. A criminal nam khat mah bel hi ve. In a hang a tua pen khat cia tua case khat state khat le khat zong bel kibang kei. Ahi zongin a tua pen case pi khat in a thong khawng mang kekei, sum tampi zong liau kei. A hang a pen tua pen tua ci. A hang in a mi khat pen gentehna bangin a van a guk leh ci di maw. In a gam mi ahi lo, gamdang mi khat in van a guk leh dollar 1 bekbek gu le zong ci ni. Dollar 1 bekbek gu le zong pen tua DWI ai kei le DUI sang a pen a khauh zaw a mate. In a mawhpaihna ai kei le consequences ai ci dia maw, su cu mate, tua huhau a pen kumpi in a a mawhsakna pen lian zaw thei e. A lamdangpi khat hi dollar 1 bek ahi aw. Bang hang ci ve. In a amau hi law hi a paizia khat pen hih DWI ai kei le DUI mawtaw zukham kawm peng nawng kawm a mawtaw a hawl man in a mi pen taih lum ding, taih ding in a si ding ci pen a bang ci a intention tupna bel a nei hi lo hi ve. Ahi a, in a zu dawn kha, ai kei le club pai kha, ai kei le pawi om ai ci a party pai kha ai ci a dawn kha mate. In a tam kha ai ci a sapit wai tam kha ai ci a, ai la ciah kul veve, mawtaw hawl ding nang om lo ai ci a, ci dan a a kituak ai ve. In a hih kei peng nawng kai man mi khat peuh taih ding in a tua ciang a mi nuntakna khat bei ding ci a, a bang ci a intention tupna a nei hi lo zaw e mahmah. Tua ciang amau pen intention ci in a, intent a ci pen hih law lam a maw, intent a ci pen thupi sak mahmah hi ve. A hang a pen hih dollar 1 pen, dollar 1 i ci pen bangmah hi ve maw, dollar 1 gu. A hang pen hih dollar 1 a gu pa, a gu nu in pen ama i tupna pen sum gu ding hi ngiat ai ve. Sawmna tawh lak e. Ahi a, intention kibang lo. Tua ciang hih US diak a, US ga leitung bup bel hi sa pen. Ahi zong hih US diak diak a pen law pen, ai kei le rules pen apply a kibawl ciang a, na a sep ciang a pen intention, intent pen thupi sak mahmah. Tua ciang gentehna bang a guta khat in a hong buluh hen la, in a ei a din lauhuai le en thau tawh kap leng pen, a tua guta pa, guta nu si le pen ei, mi a siang pen ei mawh tuan lo hi ve. Ahi a, bang hiam cih leh ei pen ei le a kidalna hi in a, self defense hi in a, lampi lai a, a hang a pen, a hang a zenzen in a, lampi lai a mi pongman a pai khat nang inn pan a thau tawh va kap lecin si leh nang pen murder mate, in a mi thahna tawh hong kiman dei ve. Bang hiam cih leh tup ngiat, sawm ngiat na hih ciang a, ci khawng. Tua ciang mi khat, tua bangin a inn sungah gentehna bang a guta buluh khat a kikap ciangin a, a khakna koi tak hiam? A mai lam pan kha maw, a nung lam pan kha maw cih khawng zong tua in a thu tampi, sentence maw, in a kum, a kha, a ni, a hun pen kibang to lo toto ve. Ena tua i ciang sawmna, sawm ngiat a thusia bawlna intention, intent na cih pen tua pen hi, law, rule of law a mate. Tua pen a thupi mahmah khat. Tua i ciang dollar 1 na guk a le tua DWI a guk sang pen a khauh zaw pen hih immigration vai a ci ni. Ena tua pen buai zaw thei. Tua pen bang hiam cih intention sawm ngiatna tawh na guk hi mawk a i ciang mah sum guk pen pek khat a hiang a. A hiang a pen hih DWI ciang a pen, DUI ciang a pen bel, a sawm ngiat a mi a taih ding cih sawm hi lo zong taih kha nai lo na i ciang a ci ni. A hiang, ena a crime pen commit nai lo. A thu a commit pawlkhat bel om ci ni. A hiang a pen a million third party midang khat pen bangmah sunawng kai nai lo. A thukhun palsat bek hi na. Tua i ciang a pen tua pen immigration lian a hong kipuak kik nading lian a tua pen hih DWI hang tua pen hong kipuak kik lo khat hi. Ahi zong hi na tua khat vei nei tua ciang tua vai siang na lo nih vei thum vei nei le bel felony hong kah to le bel tua pen felony tai ciang tua pen hong kipuak kik theih nading na hi mahmah. Ciam leuleu maw. En tua khawng hi. En tua ciang hi na khat a pen nidang a ka gen thei hi. CAT cin Convention Against Torture cin a. Tua le gentehna bangin a hih US gam pan hong kipuak kik dinmun ah Zomi zong pawlkhat om ai maw tu laitak maw. A kipuak, Lawaka te thong ah pawlkhat om ai ve. Ina immigration zum ah pawlkhat om. Ai ham ai detail bang gen ken hi na. En pawlkhat om ai ve. Kawlgam mi zong tam khop khat mah om ci ni gam a kipuak kik ni. A hiang a tua te na bang siau hiam cih leh CAT cin a Convention Against Torture cin a tua hih upadi khat nam leuleu, hih rule khat nam leuleu, tua law khat pen. Tua pen bang hiam cih leh hih US gam ah green card a nei khat ai kei leh gam mi ahi nai lo khat pen a gam ah puak kik ding hi leh, mate, puak kik deportation a bawl ding leh pen ama gam ah pen kibawlsia ding lauhuaina om mate. Ina kibawlsia ding ahih manin a tua pen ciah kik thei lo ahih manin a tua pen cin tua rule khat na bawl uh e. Kumpi in a nidang pek a tua pen CAT, Convention Against Torture. Hong kithat pen mah ding ahih manin a ciah kik thei lo. Tua ahih manin a nitak a asylum siau kik cin bem pan a kipan to kik ai ve. Ai a. Tua na om i om khak lo zong hi live en te lak zong tua pan a paizia tua dan hi maw. Detail na theih lo leng kidot thei, kikup thei hi. In tua hi na a hiang a pen tua a poina khat a pen bang hiam cih leh tu tung a poina khat pen hih got bang cia hih US in a ci ni maw. Ina hih gamdang ten ci mai ni. Gamdang a pen gamdang mi khempeuh pen hih US thong pan a a kipuak khia ding, amau gam ah a ciah thei lo dingte pen a kimat theih nading tua nunga MS-13 cih gang cihte khawng tampi man hi ven maw. Tu zingsang zong MS-13 cih na migilo makaipi khat mate man hi ven maw, Texas a hia. Ina tua hi na a tua dan a gam a kipuak kik leh lauhuaina om ding a cite pen Venezuela hia. Ina tua taka, sorry, Venezuela hi lo bang hi pak a hia. Sorry, Argentina le Venezuela pen El Salvador. Ina El Salvador hi zaw hia. In tua taka pai thei hi ven maw. Ina tua taka thong lian pen a lauhuai pen tua taka kipuak thei zong puak khen tai ve maw. In tua pen amau a kumpi ngiat in pen welcome ci ciat e a poina maw. Tua ciang a tua CAT cin a Convention Against Torture pen kizang thei nawn lo hi lo napi in a zang pen tua pen lungmuanhuai tuan lo hi ci kai ve. Kei analysis bawlna maw. Lungmuanhuai tuan lo. Kawlgam ah hong kipuak thei tua lamah El Salvador lamah tua lamah hong kipuak thei amah hong welcome mawk ai cia. In tua president pa pen a zong a tamzaw tampi in zong bel thei ni na. Tua pen nidang a Middle East lam pan a hong pai mah hi na khangno mahmah khan maw tua. Ina muhmul biakna background a nei khat hi na. Tua gam ah tua policy, thong pen a khauh pen a kingaihsun hi maw. Tua thong pen hong bawl zawh pen a gam pen tu laitak safe, a safe pen, safety a om pen gam hi leitung bup ah a ci uh hi maw. Ina tua khua hi. Ina tua dan ina i gen nopna pen tua CAT ci ina, tua Convention Against Torture ci tua law pen a omsa mang ina lungmuanhuai tuan lo ahih man ina gamtat luhek zia kidawm ni. Mate, ina kidawm ni, kidawm cian ni, khat le khat kipanpih ni, kihuh ni, nupa ten zong hanciam ni, bangci kitheisiam sawm ni, mate, vai neih sawm kei ni, zu le sa le gitlohna tuamtuam a neite zong pen a diakdiak tua kum 4 sung kidawm phadiak ni. Bang hiam cih leh tua dan vai khat a diakdiak ina dena a ka gen tawm khat introduction ka cih dan mah hong gen kiau leng ah dena, chairman pan na gen pen hih nupa kikal vai bang pen i kisiatna khat om ciang pen i pai pen kua, i koh pen kua, i siate pen biakna siate a hia leh biakna siate a lak a biakna siate pen a vai haksapi khat om e. Hih vai i neih ciang maw. Bang hiam cih leh biakna siate i koh ciang a pen a tua biakna siate pen a zi tawh a kinai zaw deuh ahih leh, a kimel thei leh pen a zi lam pang pian e. Ahi a, ahih kei leh a pasal tawh a kimel thei zaw deuh ahih leh tua biakna sia, i siate pen, tua pen a pasal lam pang zaw deuh pian. Ci khat a, bangci dia balance, a balance lian ding a, a kalsuan ding pen tua dan innkuan sung nupa a vai buaina pen tua dan mu keng ci leng lah, hoih ken cin maw, sia dangte din hoih ken cin, ahi zong pen kikhan mahmah e maw. Balance taka a numei ahi ta leh, a pasal hi ta leh, a zi i mel thei pia zong, a pasal a siapa mel thei pia zong pen ama a balance taka mate kuppih ding, counseling bawlpih ding cih pen bias om lo takin cin, a langlek lo taka tua pen muak mahmah e, tua dan sia pen biakna sungah, Zomi sungah. In tua i cianga tua in a tampi tun loh nading tungsak e maw. Tun loh nading citeh zum lam, zum kong mang kong kitun zaw e. Kua bang theih lo ding, a bias om lo ding, a langlek lo ding cin a zum pen kitun ziau ta. Ci khawm thei. Tua cia tua dan case tampi om thei cia tua tawh kisai pen nena ka gen mah bangin a tawm in a thu hoih mahmah khat le i theih loh a phamawh khat maw. Tua ahih manin a tua i gen ding a kholbawl ni la, ahi zong tua pen a huampi in maw. Tena dotna tawh kituak le tua dan kitang na cia kidop zia, a thupit zia, i kidop mahmah ne kitangsap zia tu laitakin a tua pen i Zomipihte a diakdiak in a US gam sung a omte a ding a tua hanthotna zong hi kawm maw le, lungdam ei. Lungdam ei, sia zak nop peuhmah ei, in a hihte bel a kitai thei lo, zakzak ding, theihtheih ding, simsim ding mate a lai thei lo te a ding a zong hihte pawl pen theih huai maw, zakzak nop huai. In a gamdang nuntak zia pen ei lam tawh kibang lo cih pen nakpi takin ei theih ding tampi tak hong hawmsawn na hih manin nakpi takin lungdam ei. A diak USA bang pen thu i theih nop le, na i theih nop le sum kipia, hun kipia hi in, ei lam bang lo in, ahi zong hih lai mun panin a minam le gam itna tawh na theihte a ni a ni a nong hopsawn pen nakpi takin lungdam. Tua ciang ticket hong leisakte nakpi takin lungdam. Star hong piate lungdam. Tua ciangin a live panin a DND dotna dawnna tawmvei kihong, minute 10 kihong lai ahih man tua sawm le comment ah hong at un la, minute 10 sung kingak ding hi maw. Tua sungin a dotna zong om lai in cin a, hun tawpna lam minute 10 khit ciangin a, ya, Pu Hau Mung bangin a gen nop om le hi, la a gen nop om kei le amah a tawpna thungetna seh ni in a. Tua ciang sia dotna khat, ya, lawmte kiang pan om lai in a, USA ah tu laitak President Trump i nasep tawh kisai ah zum nasemte pen zum a pai tangtang ding a cih pen, hih pen zum nasemte pen a beisa in a, hih a genna tawh kisai in a mi pawlkhatte pen a nasep dan uh inn pan a sem maw, a sem lo a sum ngahngah maw, ahih kei leh kumpi sum pen kumpi nasem bang a kingaihsun a amau i paguang in a, nasem bang a report kipia cih dan. Ahih man a zum ah pai tangtang ding cihna ahi zaw tam mate, nang i tua tungtawn in a nang i san a bang te na zak dan ci ni, gen nop bangbang hi. In a tua pen a vai thupi khat mah hi in a, tu laitak pen tua tawh deihtang pai uh in a, hih thu pom zia, hih thukhun ci mai ni maw, hih a thukhun thak ci ni. In tua tawh pai pen tu laitak mi tampi tak in a America First agenda, ahih kei leh hih Pu Trump a deihte, ahih kei leh amah pen a deihte ci kei in a, amah a zo hi phot a, a zawh mipi in a deih man a amah a kumpi a sem ahih teh maw. In tua hi in a, hih amah bulphuhpi pen waste, fraud and abuse ci ve maw. Waste, waste i cih ciang pen bang hiam? Waste i cih ciang pen a kisam lo nading pia sum mawk zatna maw. Waste. Ahi a, in tua i ciang a sum tua tam gen kei ni in, tua tawh kisai zong tel khin lel ni. A kisam lo nading, a zat kul lohna mun ah sum tampi a kizat khiatna waste. Tua pen waste. Tua ciang a fraud. Fraud cih ciang pen tua khemna maw, zuaukhemna. In, zuaukhemna. Tua zuaukhemna i cih pen gentehna bel tampi tak om cin, gentehna bang a food stamp bang pen. Pawlkhat a food stamp khawng e, Medicaid, Medicare, Medicare khawng, Medicaid, Medicare suna, Medicaid suak ve maw. Na Medicare a tuam in a, Medicaid a tuam in a. In a tua a ni in zong ci lel ni la. In a medical lam tawh kisai insurance, kumpi sum insurance a zong tua ciang in a tua food stamp lam diakdiak bang pen SNAP ci in a, SNAP maw, supplemental maw, nutrition, food nutrition assistance ci in a. Tua food stamp i cihte khawng zong pen a ngah ding kilawm lo mi tampi tak a ngah kha om e. Tua pen amau fraud a ci uh hi ve maw. In bang hiam cih leh, gentehna bangin a, mi khat in a self employment ahi zong ahih kei leh, a tuamtuam ci ni, sum ngahna pen nei ci uh. In a sum ngahna nei nei pen a ngah za pen gen lo. Tua i ciang a tua tawh food stamp siau in a, tua paycheck zong om lo ahih ciang a, paycheck om lo ahih ciang a, tua a pualam pan a a ngahna, gentehna bang a mawtaw hawl maw, ahih kei leh a tuamtuam ci ni maw, tampi om in teh. In a tua sum ngahna tuamtuamte pen food stamp bang cia paycheck om lo ahih cianga pawlkhatte bang pen Social Security bang kila lo, kila nai lo percent kum bei cianga a kiprocess pan cih khawng maw. In tua dan ina, tua cianga a khun a tax pe pah lo ahih ciang maw, suak nai lo ci ni. In tua dan om ahih cianga tuate pen bang cia fraud cina, a ngah ding kilawm lo ten ngah kha. Ciang pawlkhatte la a ngah ding kilawm napi in ngah kha lo ci om. Tua pen fraud ci mai, tua pen gentehna i gen zong ahi takpi mai, tua dan tampi om, tuate khiam nuam uh. In tua ciang abuse. Abuse i cih ciang pen sawm ngiat, sawm ngiatna tawh, sawm ngiat a mate, ina kumpi sum pen bang cia palangsak, ai ke zangkhial, ai ke le sawm ngiat, zangkhial ngiat. Dan, bang cia sawm ngiat ci hi mai. Amau kithei gige napi ina maw. Ina tua abuse, ina tua. Tua hina, tua a nasep lamte khia i, a nasep lamte i gente, zum kah tangtang ding cih cianga pen tampi tak amau muhkhiat pen bang hiam cih leh, amau zum nasemte tampi tak pen zum a kah lo. Ai ve, tua pen i theihsa ci ni. Hih Covid khit cianga kipana pen, Covid khit ciang social distancing cin mi khat le khat kinai a om lo ding cih tua tawh Covid hi huhau, huzap tawh maw tawh. In tua tawh online learning, e-learning, sangkah khawng a kipan, zato pai khawng pen, bel siavuante bang pen, en zong kituak ngei maw, i siavuante, kei ngiat in zong tuak ngei, nung lama. Siavuante, ka siavuannu bang pen, amah inn pan e, amah inn pan a, hi Zoom dan, Zoom ai ke le Team cih bang hi video call tawh hi ziau ina. Tua pen a taktak a pen amau i cisa khawng teh ding e, mate, i khutdawh khawng letsak ding ina maw. In cih banga tua pen ong sit ding, ong vel i mit khawng ngetsak ding ve. Ina hang pen, tua ka siavuannun pen, a tua hi lo. Online pana ong hihsak ziau, a nurse te a zum a om khat om cio. In tua ina a tua ding teng sem ziau. Amah pen inn sung pana om tawh, tua pen, a tua ci, tua ci ki. A in tua ong gen ziau e. Amah na sum ngah zah ding pen kiam tuan lo. Yang pen a nasep pen tampi tak phatuam, ama ding phatuam suak ve maw. Yang pen ei a ding e, ei a dam lote a ding pen. Hoih taka amah lian a doctor lian, a qualify lian ina ong en ong sitsak lo ei cianga. Amah lian i gen pawlkhatte pen zong kigen thei khol lo e maw. Ina mu le bek a lem om e, natna pawlkhat pen ahi a. Ina khoih ngiat le, ai ke le, a na in ong en le bek a lem om. Video tawh a lem khin lo pawlkhat om e. Ai a pen tua hanga tampi tak i hamphatna a kitan lo tampi tak om e maw. Ci bang. In tua i cia tua dan a om loh nadinga pen. Amau zum a om ngiat ding, zum a kah ngiat ding, tua Social Security zumte zong tua dan mah hi pah. In pawlkhatte pen amau zum kah ci, ina, amau nasep dang tampi sem ngeingai maw, sem ngeingai ina, sum lut tampi nei zizia lele. Pawlkhatte la sem tuan lo ina, nau cing lel, a yang pen nasem pongman dan mah hi ci khawng, a tuamtuam tampi abuse, ci mai ni maw. Abuse tampi om, waste le abuse. Tua ciang fraud zong om, khembawlna. In tua i cianga tuate a kiam nading, tua le tampi tak effective tua ding. Gentehna bana Social Security zum pen i hopih cianga pen, no na hopih ngiat diam thei kha ina. Nai lang, nai khat, nai nih, nai thum bang. Ni khat a i hopih, kuamah i hopih theih loh un zong om e. A tuan a phone pen busy den kei, a zum nasemte kom maw. A million a simple call om hi mai, man mai. A yang pen amau, a lai zong tampi tak om mai maw, a kitransfer ziahziah hi na. Ci bang pen, haksa mahmah maw. Ina zum lam a hopih di leng, social zum khawng pan a hopih di leng. Tua cianga, a mi ngiat om pai le, zum om pai le, process sak le man ziau. Tua pen accountability ci na. Amau hi nasemnu, nasempa na, zum nasemnu, zum nasempa na. Bang teng tuni sem takpi hiam ci pen amau mu thei a zum ah. CCTV camera khawng om. Ya, ina pen bel privacy issue om ai cianga pen. Zum nasem, inn pan sem a cianga pen. Amah, a hoihna bel pawlkhat om ci ni. A yanga pen, inn pan sem le sem lo pen, camera zang sam lo e. Privacy Act om zel ai cia maw. Tua cia amau sem a ciang pen zong sem thei zong sem lo thei. Tua cia tua pen tampi tak speculation, upmawh tuatna zong tampi tak om zong, a taktak zong tampi tak om maw. In tua cianga tua dante a bei theih nading sum a mawk bei lo nading. Amah a taka hi kumpi sum i cih pen, a taktaka pen, nang le kei sum e. Tax i piak nge keke. Tun ei nasem khempeuh na, i kha sum pen gentehna bang 3000 ai le pen, i sum hong lut taktak pen, a tax teng bang teng hong dawk khin tua ciang pen, 2500 khawng bek pha e maw. Tua ciang i sawm a khat hong dok lai hen la. Tua ciang a tuamtuam dok leng maw tua i na hi ta hi ci mai ni. Dok leng pen, i kha sum 3000 laka pen, i ngah taktak pen 2000 khawng zong ahi le hi ding e maw, ci dan. Tua pen gamdang a om, i mipihte, i innkuanpihte bang theihpih khol lo. I gen nopna pen, nang le kei tax payer money ci ci, en tax i piak tangtang tua ei sum a kizang hi mawk ai cia. Tua i cianga tua teng pen amau, hi pen, mipi a ding mah i manin cin tua huhau tawh, tua dana, waste, fraud and abuse mate. In tuate a om loh nadinga pen zum ah kah ngiat ding cih tua policy hong bawlna hi uh hi maw. Ina a hoihna zong bel pawlkhat om sam. Ai zong ina effective zaw lo maw. A mi ngiat in zum ah pai ngiat le pen effective zaw a diakdiak ina cidamna lamte le hih zum nasep lamte bang pen kei ka tuah ngiat hi na. Tua kei a ding mah kei muhkhiat mah pen hong muh ngiat hen la doctor te ngiat ina hong en le na hong khoihsak hong velsak hen la maw tua. Ina aw cina a nai a ngetsak le tua pen kician zaw ahihna pen kei bangin a tua pen thukim ming maw. Nang le kei a ding mah hi ci ni, tua pen a thupi hi ci, ci na kei bang mu ing ei. Lungdam ei sia. Ina zak nop mahmah ei. Ina tu ina DND dotna le dawnna khat ia khat ina dotna khat hong nei pak ina UN a kihong kik baih dia ci val ei tua sia. Nang tua lam, tua pan na theih khakna om leh, nong dawnsak diam? Hih pen i lunggulh le i thungetna mah bel hi maw. Ina tua ciang UN pen tu laitak ina a kikhak, a UN i cih bel, a thu bel a UN i cih bel a deihna bel thei nai zong ina a thu dan bel a tuam khat hi cing maw. En tun gen dan UN i cih ciang bel UNHCR i cih ina hi maw. UN zumpi tua New York a i gen nai lo na, United Nations i gen nai lo na, UN i cih ziauziau ciang ei Zomi ten UNHCR i cih ina hi na. In UNHCR pen tun bel a kikhak bel hi lo ei ve. Amau bel a semsem mau hi ci ni maw. In nasep khawng bel pawlkhat siau khiam kha un cina kam thumna kila phot lo phot ai teh, nasem tampi pen sum mawk bei nuam lo ai cia maw. Sum fan mawk zong khan zong tampi kiam tuam ai cianga. Ina tua hin a kikhak lian bel hi kei ina a kilala bel hi a UN lam ci mi ni maw. Hi UN i cih ciang ina a khiatna le a dongte deihna zong tuam kha lom kha in cina. Hi UN i cih UNHCR i registration process te tun Malaysia bang tu laitak registration khawng amau na piapia ding ai ve. Hawl tuan lo ding maw. A gam thumna a leng bel a khawl hi na yang UNHCR te a sep ngei teng bel a kiam zaw le kiam zaw kha in cina zong pen amau a khak bel hi tuan lo maw. In tua ciang hi pen policy ci pen amah kumpi kikhel zong policy a kikhel thei thu mate. In tua ciang a sun khat zan khat zong a kikhel thei thu ai manina tua pen hi gam thum paina ina deihsak pong le, hi dotna pen maw. Ina tua UN lian sang ina gam thum paina resettlement cina ken khiatsak pong le nga, a mi mala khiau lian hi lo te. In tua gam thum paina lian a dong din ngaihsun pong le nga. Tua gam thum paina pen tu laitak kikhak ina gam thum paina resettlement pen. Ai zong ina kumpi kikhel zong kikhel khan te. Tua ciang kikhel ma an zong pen tun kumpi thak pen hong kipan pan ai te maw. Ina hi US pen a hoihna pen check and balance hi om den kei. Democrat te om, Republican te om mate. Za za Republican te dan tawh pai lian zong pen a khauh mahmah na mun om ai maw. Yang pen tua pen a nungkaih thapai ding. A nungkaih thapai ding pen Democrat te nam leuleu ai cianga. In check and balance ci kham long om toto veve ding maw. In tua hi na tua tu laitaka a buaipih uh terrorist ci khawng kingongtatna, thukhun pausanna, gitlohna, tua bel a thukhat ci ni. In ai zong tua dana, tua dan ahi tuan lo, hi pongmana process tawh a paito pawlkhat pen bel hong hong kik ding ina lam, hong hong kik ding ina lam ening maw. Ina ai zong ina nidang zah in bel ngang kente ci bel i theihsa hi. Trump i America First agenda limlim ah pen ama Trump masa lai zong pen, a Trump masa lai zong pen a mi tawm bek la maw. Ina Biden bangin pen a tenga sim la ci bang. In tua cianga a hoih teng khat bang a lak mah banga pen a hoih lo a teng 10 bang lut beh ci dan maw. Ina migilote ci dan tua a nia a kizom tomto ahi manina tua tu ta ding nei le tua kum 4 sung pen khong bel hong kik ina lamen ina ai zong tua ding ma zong pen tu lai advocate mate ina hi non-profit organization te, tua ciang refugee resettlement agency te, tua ciang zani, tukal mahmah zong maw tua i Zomi makai pawlkhat ci ni. Ina tua zong zum vai ah tua dan refugee tua kisai zum vai ah maw. Ina bang cia meeting ah a va pai zong khial a khial zong om maw. Kei zong tua resettlement tua kisai online panin a Zoom panin ci ni. Ina tua ka kahna maw. In nung deuh ina kah ing ina tua zong issue zong pen hi pen sep toto ding, campaign bawl toto ding, advocate bawl toto ding ci ina tua gen uh maw. Hi lawyer lamte ina ci dan hi, lungdam ei. Lungdam ei, sia zak nop mahmah ei. Ina hiah DND khat om lai ina he Rose San Lek ina Sia Sian Pu kiangah ka dot nop mahmah khat om ina green card ngah khin ten Real ID bawl hamtang le leng hoih pen mah hiam cih khat hong gensak en aw ci. Ei, ok, lungdam ei ma nei. Tua pen dotna hoih mahmah khat hi ei. A hang ina Real ID pen maw, ina bawl hamtang vo, bawl hamtang vo ci bawng ina bawl hamtang huai hi. Ina tua ong thang pen nuam ing maw. Ina na bawl hamtang un la. Ina hi Real ID pen bang hun cia ama tun hi kumpi vai a diakdiak a Real ID om kei le pen tu laitak a zong pen koi state pan hi zong pen hi federal kumpi zumte a kilut thei lo ei ve, Real ID nei kei le maw. Ina tun kei bang ci ni, gentehna bang kei bang pen ka Real ID hi na, Real ID ken bawl kai ve. In tua pen ka Real ID pen ka bawl pen state tuamtuam khat le khat kibang khin ken ci na ai zong. Kia bang pen bang hun ciang ina ka Real ID maw expire ding hiam ci le kum 2030, 2030, 30. Ina kum tam cian lai peuhmah maw. Ina A beisa un a kum 2 khawng cih khawng kibawl kiaukiau ven maw. Ina kum 2 kum 3 ci bang. Ina kei a pen ken a ka sot toh beh hi ina. A sum zong tawmcik bel tam piak zet uh kul maw. Ina kum 8 hiam aw khat ka bawl ei ve. Ina expire a tettan bei lo di a maw. Ina tua pen ka Real ID. Ina tua leh bang lo khat den a i gen dan mah ina, kumpi kikhel toto hen la policy kikhel toto le zong a tettan a bei pak lo ding, expire a hu, a bang ci a, a ni a bei pak lo ding maw. Ci dan hi. Tua ciang ina federal office kei bang campaign zong sem thei zel kai ciak, sem zel kai ciak ci ni maw. Ina kumpi zum pen ka lut lo phamai maw, federal zumpite pen. Ina tua ciang thong sung khawng zong lut ci bang. A tuamtuam hi, federal kumpi zumte a tuamtuam i lut ciang pen hi Real ID hong kisamsak se uh ei ve. Ai kei le green card ci bang maw. Ina ai kei le citizen card ci khawng. Tua hong kisamsak ai ciang hi pongman state ID tawh pen lemsak lo. Tua i ciang a pen Real ID pen a sum tampi bei tuan lo ahih manin a, tua ciang a hih Real ID pen zaza a kibawl zawh loh manin a, state khempeuh in tua policy, tua lam a direction a pai ahih manin a, na bawl hamtang zaw un. Ina bawl loh hun, phamawh hun khat zong tung thei veve ding manin a, tua pen bawl khol lelleng. Kei bangin a ready kingkeng i ta, i deih dan a pai thei maw. White House bang ang kisap zenzen a lut thei a thu dan a. I gen na pang maw. Ina, i gen nopna ina, tua kumpi zumte a pen kilut thei ziauziau. Tua pen Real ID i neih hamtang pelmawh ahih manin, ci-in a bawl huai hi, ci tua thang pe nuam ing. Ina bawl le zong pen, ina i ci mah na, expiration date, mana expiration date pen, a kum tam thei thei na bawl le lon sun tawm khat, 40, 50 zong, 20, 30 piak bek kul kha in ci-in a, a kum dungzui a mah kum khat bangzah ci tawh. In tua pen, saupi hi le cin deihsak ing. I kum, i leitung pai, i US pai zia ci-in leitung kiai kuai kei na. I US gam pai zia pen kigen thei lo mana. Tua mana green card pen expire, a hun a bei dek zong om thei maw. In tuate zong a manlang na, renew na bawl un. Renew pen kibawl thei lai. Renew submit i bawl khit nak le automatic pen kum 3 pen a kisot to pah ahih manin maw. Tua sungin a amah green card pen kingah pak lo. Kum 1 sawt thei, kum 2 sawt thei, pawlkhatte pen, ahi cia khawl cin zong om thei maw. The vetting process i cih kisit khaihna om thei manin a. Tua manin a bangmah ta lei lam pan a ready pen ding a i ginna hoih hi ci dang dawm nuam ing ei. Tampi phattuam lo ding a dangte zong ci ni maw, dotna kigel len lo tampi deihsakna tawh behlap kai manin a a phattuam ding a lamen nuam ei. Real ID le Zuzu ID a kilamdanna kam khat kam nih gen to vetvet Sia Sian Pu. Oh, Real ID pen amah, hi a mawk, a maimai state ID hi na, state, i cih pen state hi hong piak maw. Ina state, i omna state, California state ID, Oklahoma state ID, mate Florida state ID ci ina. Tua state pan a hong piak tua ai ve. Tua i cianga tua state ID pen hi kumpi federal bahu ci mai ni maw. Kumpi zumte a pen tua pen amau requirement khat hong neisak uh ina tua pen tua federal kumpi building sung i lut ding a le pen tua state pen amah state hi jurisdiction ci ina state hi thuneihna hi nawn lo ai cia tua federal i cih kumpi bahu pen. Tua i cia tua kumpi pen amah kumpi a recognize ID kisam e. Ahi a, in tua i cianga tua dinga green card ahi kei le state ID, tua Real ID kisam. Tua i cianga a kilamdanna pen state ID pen state level hi na, a hiang US gambup bel kizang thei ma, a hiang ina ten state bek hi hong piak ahih mana tua state te thukhun nuai bek a om. A hiang ina Real ID hi le khaina bel tampi a detail a om in maw. Ina zong tua bel gen nawn kei ni na, a tom ina ei tel nop ding na. Federal hi a recognize ahih manin a hi mun khempeuh, state khempeuh ah a cong uh in Kawlpau le a kizang thei maw. In tua pen zang kawikawi thei. Service pawlkhatte pen state ID a kingah lo om thei maw, tua hang hi.